Nos kier splica algun pasonan grandi cu nos a dal riba e parti di finanzas. Nos kier splica esey toch cortico pa comparti e noticia ultimo aki tambe cu nos comunidad. Mi ta corda na 2018, mi ta corda nos tabata e tempo miembro di Conseho Insular y a bin discusion caminda Hulanda a take over gobernacion di Statia. Anto, na e momento a cuminsa bin rumornan cu eigenlijk mesun pasonan nan lo ke bay tuma cu Boneiro y rumor ponimento di Boneiro financieramente bou di curatela, tin discusion asina, ne? Y naturalmente nos tur tempo tabata hopi preocupa cu e zonidonan cu nos tabata tende y nos a naturalmente nos no ke pa Hulanda mester take over akinan. Nos no lo ke pa pasa tareanan over. Nos ke mas ainda pa tareanan keda den man di gobierno di Boneiro y mas tarea por bin hasta di despues di tempo den nos man. Esey ta loke cu nos lo ke. Esey ta nos vision tambe cu nos a pone den nos programa di gobernacion y tambe den diferente otro documentonan importante. Loke ta importante pa nos hasi na momento, si bo tin pasonan, bo ke tareanan bek, bo mester pone cierto cos na orde. Partinan financiero na orde, e procesonan mester ta na orde, e base mester ta bon pa por haya mas tarea. E tambe ta cos, si ora bo papia, o biba por ora di bo finanzas tin pa un trabo di con ta importante pa nos tin finanzas na orde, administracion, o biba pueblo ke mira con cos di pafo, nan ke mira asfalt lora, nan ke mira e tipo di cos ey tuma lugar, cual ta comprendibel, pero e parti finanzas ta hopi importante den esey pa tin esey na orde, pa por haya esey necesario pa por dal stap di inverti den asfalt, den vivienda, etc. Pa nos comunidad. Tambe ta un cos cu ora un hende bay banco, banco ta pidi bank statement, ta pidi salary slip, pa tur eseynan pa wak, pa mira bo con financieramente sano e organisacion of e compania of e persona ta. Mesun cos ta conta pa gobierno tambe. Gobierno tambe mester cumpli cu cierto requisitonan, sigur si nos ke haya mas fondonan for di ministerionan na Hulanda, pero tambe si nos ke haya mas fondonan for di Union Europeo, por ehempel, of World Bank.